ಮಿ ಹಮೇಕಳಿ ಕೀರಿತಿ ಗುರುವಾನುಗೆ ಅವ್ವಣ ಫೊತುಗೆ ದಿವೆಹಿ ತರ್ಜಮಾ ತಿಮನ್ ರಸ್ಕಲಾಂಗೆ ಎವರೆಂಗೆ ಗಾತಂ ಮಲಾಯಿಕತುಂ ಬಾವಾಲೆ ವಿನಮವಿಸ್ ಅದಿ ಮರ್ವೆ ಫಾವಾ ಮೀಹುಂ ಎವರೆನ್ನ ವಾಹಕ ದೆಕ್ಕಿ ನಮವಿಸ್ ಅದಿ ಎವರೆಂ ಎದುನು ಹುರಿಹಾ ಎಚ್ಚೆಂ ಎವರೆಂಗೆ ಕುರಿಮಚ್ಚ ಜಮಾ ಕೊದ್ದೆವಿ ನಮವಿಸ್ ಅಲ್ಲಾಹು ಇರಾದ ಕುರವಿಯಾ ಮೆನುವಿ ಎವರೆಂ ಈಮಾನ್ ವಾನೆ ಬಯಕು ಕಮ್ಗೆ ನುವೆತೆ ಎಹೆನೆಕ್ಕಮಕು ಏಗೆ ಗಿನ ಮೀಹುಂ ಎಕಮೆನ್ ನುದನಿತೆ ಹಮ ಎಫದೈಂ ತಿಮನ್ ರಸ್ಕಲಾಂಗೆ ಕೊಮ್ಮೆ ನಬೀ ಬೇಕಲಕ ಇನ್ಸೀನಾಯ್ ಜಿನ್ನೀಂಗೆ ಶೈತಾನು ಅದಾವಾ ತೆರಿಂ ಕಮ್ಗಾ ಲೆವೀಮೆ ಏಗೆ ಎಬ್ಬಯಕು ಅನೆಬ್ಬಯಕ ಹೆಲ್ಲುನ್ ತೆರಿ ಕುರ್ಮ ಮತಿ ಒಮಾನ್ ಕುಫಾವಾ ಬಾತುಲ್ ಬಸ್ತಕುಂ ವಸ್ವಾಸ್ ದಿ ಉಳತೆ ಕಲೇಗೆ ಫಾನುಗೆ ವೆರಿ ರಸ್ಕಲಾಂಗೆ ಇರಾದ ಕುರವಿನಮ ಎವರೆಂ ಎಕಂತಕೆ ನುಕುರೀಹೆ ಫಹೆ ಎವರೆಂ ಹದಾ ದೊಗುತಕಾಯಕು ಕಲೇಗೆ ಫಾನು ಎವರೆಂ ದೂಕೊಲ್ಲ ಭಾಷೆ ಅದಿ ಎ ಶೈತಾನು ವಸ್ವಾಸ್ ದಿ ಉಳನಿ ಆಖರೆ ದ್ವಹಂ ಈಮಾನ್ ವಾ ಮೀಹುಂಗೆ ಹಿತ್ತ ಎ ವಸ್ವಾಹ ಲೆಂಬು ಮಶಾಯ್ ಎವರೆಂ ಎಕಮರ್ ರುಹಿ ಕಬೂಲು ಉಮಶಾಯ್ ಎವರೆಂ ಎ ಅರಾಗನ್ನ ಫಾಫತಕಂ ಅರಾಗತುಮಟ್ಟಕೆ ಕಲೇಗೆ ಫಾನು ವಿದಾಳ್ ವಾಶ್ ಹುಕುಂ ಕುರಾ ಮೀಹವ್ ಕಮ್ಗ ಅಲ್ಲಾಹು ನೂಂ ಫರಾತಿಂ ಅಹ್ರೆಂ ಇದೇನ್ ಹಿಜೆ ಎ ಕಲಾಂಗೆ ಹಕ್ಕಾಯ್ ಬಾತಿಲ್ ತಫ್ಸೀಲ್ ಕೊ ಬಯಾನ್ ಕುರವ್ವಾ ಫಾವಾ ಗೊತುಗ ತಿಯಬಾ ಮೀಹುನ್ನ ಫೊಯ್ಬಾವಾ ಲೆವ್ವಿ ಕಲಾಂಗೆ ಅದಿ ಎಯಿ ಕಲೇಗೆ ಫಾನುಗೆ ವೆರಿ ರಸ್ಕಲಾಂಗೆ ಹದ್ರತುಂ ಹಕ್ಕು ಗೊತಾಗೆ ಬಾವಾ ಲೆವ್ವಿ ಫೊತಿಕ್ಕಂ ತಿಮನ್ ರಸ್ಕಲಾಂಗೆ ಎವರೆನ್ನ ಫೊಯ್ದೆವ್ವಿ ಮೀಹುಂದನೆತೆ ಫಹೆ ಶಕ್ಕು ಕುರಾ ಮೀಹುಂಗೆ ತೆರೆಂ ಕಲೇಗೆ ಫಾನು ವೆ ವಡಾ ನುಗನ್ನವಾ ಹುಶಿಕಮೆ ಅದಿ ಕಲೇಗೆ ಫಾನುಗೆ ವೆರಿ ರಸ್ಕಲಾಂಗೆ ಕಲಿಮ ಫುಳು ತೆದ್ವೆರಿ ಕಮಾಯಿ ಅದುಲು ವೆರಿ ಕಮ್ಗಾ ಫುರಿ ಹಮ ವೆಜ್ಜೆ ಎ ಕಲಾಂಗೆ ಕಲಿಮ ಫುಳುತ ಬದಲು ಕುರವೇನೆ ಎವ್ವೆಸ್ ಫರಾತೆನ್ನುವೆ ಅದಿ ಎ ಕಲಾಂಗೆ ಮೊಳಂ ಅಸ್ಸವಾ ಒಡಿಗೆಂವಾ ಮೊಳದ್ದೆನ್ ಒಡಿಗೆಂವಾ ರಸ್ಕಲಾಂಗೆ ಅದಿ ಬಿಮುಗಾವಾ ಗಿನ ಮೀಹುನ್ನ ಕಲೇಗೆ ಫಾನು ಕಿಯಮಂವೆ ವಡಾಗೆಂ ಫಿನಮ ಎವರೆಂ ಅಲ್ಲಾಹುಗೆ ಮಗುಂ ಕಲೇಗೆ ಫಾನು ಫುರದ್ದಾ ಫಾನೆತೆ ಎವರೆಂ ಹೀಯಕ ನೂನಿ ತಬಾಯಿನ್ನುವೆತೆ ಅದಿ ದೊಗು ಹದಾ ಬಯಕಂಗಾ ಮೆನುವಿ ಎವರೆನ್ನುವೆತೆ ಹಮ ಕಶವರುಂ ಕಲೇಗೆ ಫಾನುಗೆ ವೆರಿ ರಸ್ಕಲಾಂಗೆ ಮಗು ದೂಕೋ ಫುರೆದಿಗನ್ನ ಮೀಹುಂ ಎಮ್ಮೆ ಬೊಡದ್ ದೆನೆವಡಿಗೆಂ ವನಿ ಹಮ ಎಕಲಾಂಗೆ ಅದಿ ತೆದು ಮಗು ಲಿಬ್ಗನ್ನ ಮೀಹುಂ ಎಮ್ಮೆ ಬೊಡದ್ ದೆನೆವಡಿಗೆಂ ವನೀವೆಸ್ ಹಮ ಎಕಲಾಂಗೆ ತಿಯಬಾ ಮೀಹುಂ ಎಕಲಾಂಗೆ ಆಯತ್ತಕಂ ಈಮಾನ್ ವಾ ಖಂಗಾ ವನೀನಮ ಎ ಎಚ್ಚೆಗ್ಗೆ ಮಚ್ಚ ಅಲ್ಲಾಹುಗೆ ಇಸ್ಮು ಫುಳು ನಂಗಣೆ ಫಾವಾ ತಕೆತಿಂ ಎಬಹಿ ಅಲ್ಲಾಹುಗೆ ಇಸ್ಮು ಫುಳು ನಂಗಣೆ ಕತಿಲಾ ಫಾವಾ ತಕೆತಿಂ ತಿಯಬಾ ಮೀಹುಂ ಕ್ಯಾವುಳೇಶೆ ತಿಯಬಾ ಮೀಹುಂಗೆ ಮಚ್ಚಂ ಎಕಲಾಂಗೆ ಹರಾಮ್ ಕುರವಿ ತಕೆತಿ ತಫ್ಸೀಲ್ ಕೊ ಬಯಾನ್ ಕೊದ್ದೆವ್ವಾ ಫಾವಾಯಿರು ಎ ಎಚ್ಚೆಗ್ಗೆ ಮಚ್ಚಂ ಅಲ್ಲಾಹುಗೆ ಇಸ್ಮು ಫುಳು ನಂಗಣೆ ಕತಿಲಾ ತಕೆತಿಂ ತಿಯಬಾ ಮೀಹುಂ ನುಕಾಂವಿ ಕೀವೆಗೆಂ ಹಿಯೆ ತಿಯಬಾ ಮೀಹುಂ ಎ ಎಚ್ಚಕ ಕೊಮ್ಮೆಹೆಂ ಬೇನುವೆ ಮಜ್ಬೂರುವೆಗೆಂ ಖಾನ್ ಜೆಹಿಜ್ಜೆ ಎಚ್ಚೆ ಮೆನುವಿಯೆ ಹಮ ಕಶವರುಂ ವರಗ್ಗಿನ ಮೀಹುಂ ನುದೆನೆತಿಬೆ ಎವರೆಂಗೆ ಅಮಿಲ್ಲ ಎದುಂತಕುಂ ಮೀಹುಂ ಮಗುಫುರದ್ದತೆ ಹಮ ಕಶವರುಂ ಕಲೇಗೆ ಫಾನುಗೆ ವೆರಿ ರಸ್ಕಲಾಂಗೆಯಿ ಹದ್ದು ಫಹನ ಅಳಾದಾ ಮೀಹುಂ ಮೊಳದ್ದೆನುವಡಿಗೆಂವಾ ರಸ್ಕಲಾಂಗೆ ತಿಯಬಾ ಮೀಹುಂ ಬೇರು ಫುಷಿಗೆ ಫಾಫಯಾಯ್ ಎತೆರೆ ಫುಷಿಗೆ ಫಾಫ ದೂಕೊಲ್ಲಾಚೆ ಹಮ ಕಶವರುಂ ಫಾಫತಂ ಹೋದಾಗಣ್ಣ ಮೀಹುನ್ನ ಎವರೆಂ ಕೊಂಗುಳುನು ಫಾಫತಕ್ವೆ ಸಬಬುಂ ಜಜಾ ಲಿಬೇನೆತೆ ಕತಿಲಾ ಹಿಂದು ಎ ಎಚ್ಚೆಗ್ಗೆ ಮಚ್ಚ ಅಲ್ಲಾಹುಗೆ ಇಸ್ಮು ಫುಳು ನನ್ನುಗನ್ನ ಎಚ್ಚಕುಂ ತಿಯಬಾ ಮೀಹುನ್ನು ಕಾಶ ಹಮ ಕಶವರುಂ ಎತಕೆತಿಂ ಕೆವಮಕಿ ಉರೆದುಮೆಕ್ಕಂ ಕಶವರೆ ಅದಿ ಹಮ ಕಶವರುಂ ತಿಯಬಾ ಮೀಹುನ್ನ ಜದಲ್ ಕುರ್ಮ ಶೈತಾನುಂ ಎವರೆಂಗೆ ವಾಗ್ವೆರಿನ್ನ ವಸ್ವಾಸ್ ದೇನೆತೆ ತಿಯಬಾ ಮೀಹುಂ ಎವರೆನ್ನ ಕಿಯಮಂ ವೆಜ್ಜನಮ ಹಮ ಕಶವರುಂ ತಿಯಬಾ ಮೀಹುನ್ನ ಕೀವೆಸ್ ಮುಶ್ರಿಕುಂ ಕಂ ಕಶವರೆ ಕಾಫಿರು ಕಮುಂ ಮರ್ವೆಫಾ ವನಿಕುಂ ತೆದು ಮಗು ದೆಕ್ಕೆವುಮುನ್ ತಿಮನ್ ರಸ್ಕಲಾಂಗೆ ಎಮೀಹಕು ದಿರುವ್ವ ಮೀಸ್ತಕುಂಗೆ ತೆರೇಗಾ ಎ ನೂರೆಗ್ಗ ಅಲೀಗಾ ಹಿಂಗಾನೆ ನೂರೆಲ್ಲೆವಿ ಮೀಹಕಾಯಿ ಅಂದಿರೀಗೆ ತೆರೇಗಾ ನುಣಿಕುಮೆ ಹುನ್ನ ಮೀಹಕಾ ಎಫದವಾನೆ ಹಿಜಿ ಎಫದೈನ್ ಕಾಫಿರುನ್ನ ಎವರೆಂ ಕೊಂಗುಳುನ ಅಮಲ್ತ ಝೀನತ್ತೆರಿಕೊದ್ದೆವ್ವಿ ಅದಿ ಹಮ ಎಫದೈನ್ ಕೊಮ್ಮೆ ರಶಗ್ಗಾ ಎರಶುಗೆ ಮುಜ್ರಿಮುನ್ನಕಿ ಬೊಡುಂ ಕಮ್ಗಾ ಲೆವ್ವೀಮೆ ಎಯಿ ಎತಾಂಗಾ ಎವರೆಂ ಮಕರುವೆರಿ ರೇವುಂತರ್ ರಾವಾ ಉಳುಮಶೆ ಎವರೆಂಗೆ ಅಮಿಲ್ಲ ನಫ್ಸ್ತಕಂ ಮೆನುವಿ ಎವರೆಂ ಮಕರು ಹದಾ ಕಮ್ಗಾನುವೆತೆ ಅದಿ ಎವರೆನ್ನಕಂ ಎಕಮೆನ್ ನುಯಿಸ್ನೆತೆ ಎವರೆಂಗೆ ಗಾತಂ ಆಯತೆಂ ಅತ್ವೆಜ್ಜನಮ ಎವರೆಂ ಬುಣೆತೆ ಅಲ್ಲಾಹುಗೆ ರಸೂಲುನ್ನ ದೆವ್ವಿ ಫದ ತಕೆತಿ ತಿಮಮ್ಮೆನ್ನವ್ವೆಸ್ ದೆವ್ವಾಫುಮದ್ದಾಂದೆಂ ತಿಮಮ್ಮೆಂ ಈಮಾನೆನ್ ನುವಾನುವೆ
Allah ekalaange rasuulukan devvaane mihun molad denewodigen ve faafa verivi mihunna eoren makaru hada ulunukamge sababun Allahge hadratuga nikametukamai gada vegenwa azab ais jehe hutte Allahge tedumagu dekkewman ekalaange irada kurawwa mihaka Islam deenan emihegge hittanawas koddevate adi ekalaange magu fureddewma irada kurawwa miha uda dimayam maccan araginda miheke effeden ekalaange emihegge hituga datikamai nutanawas kan labate hama effeden iman wa mihunge macca Allahge azabai kofa labate mi kaleg faanuge veri raskalaange sida vegenwa tedmage hama kashawarun timan raskalaange ayat tafsil ko bayan ko devi nasiha libganna bayakashe evrenge veri raskalaange hadratuga aman kamge govati kamgawa swarge evrenna hutte adi ekalaange evren kongulun amal tawge sababun evrenna nasru devwa waagi devwa raskalaange ekalaange evren emmen ekkurawwa duwas handuma kurash eduwahun ekalaange wahi kurawwanete e jinninge jamaatige mihunne yaba mihun insinge waraggena mihunna magolwa limu den insinge tereng evrenge ekwerin dannawanete alamenge veri raskala koe alamenge ebbayaku anibbayge kibem faada hodimu adi ibaraskalaange alamenna khanda aluwa devwa fawa ajala alamen fora jayimu ekalaange wahi kurawwanete yaba mihun tibene tanaki narakai Allah irada kuribbi waqtakam menwi evren etanga demiti benwi gotugai hamakashwarun alege faanuge veri raskalaange hakim wanta monad denawadigen wa raskalaange hama efeden evren hodage kamgavi kantage sababun timan raskalaange aniya veringe ebbayako anebbayaka matikurevime e jinninai insinge jamaatige mihunne yaba mihunge terein timan raskalaange aayattage wah yaba mihunna kiya devwa yaba mihunge midwaha baddalwana kamge inzar kurawwane rasulun take yaba mihunge gaata wada nuganwa hiye evren dannawanete alamenge amilla nafs tawge maccan alamen heki difi moy duniyege dirulun evren hellon terikuruwi adi evren kafirun kamga wi kama evrenge amilla nafs tawge macca evren heki difi kan huri ehenne rattawge ahulwaren ghafil wefa tibba aniya veri kamge gotun e radran halaku kurawwa kalaw kamga kalege faanuge veri raskalaange nuwe adi komme bayakamme ebayaku kula amaltaka eggota darajataken hutte adi evren kura amaltaka medu kalege faanuge veri raskalaange ghafil we wodigenenuwe kalege faanuge veri raskalaange fudi wodigenwa rahmatuge veri raskalaange ekalaange irada kurawwa nama tiyaba mihun neti kurawwa tiyaba mihunge faha ekalaange irada kurawwa bayaku fonuwa fa hutte ei tiyaba mihun ehen qawmegge darikulun ufeddevi fadenne hama kashawarun tiyaba mihunna wa'du kurawwa kantakaki annanekan kashawaru kantake adi tiyaba mihunaki timan raskalaange nukuladda rekigen daane bayaku kamganuwe kalege faanu vidalu washe e ahoringe qawmuge mihunne tiyaba mihunge gotuga tibegen amal kobbalashe hama kashawarun ahorenge gotuga hore amal kuraname akhirat duhum ta'rif libgenwa nimumel libeni kom bayakakkan tiyaba mihunna nikan hore engenete hama kashawarun aniya verinnen nudinnawa hutte e kafiru mihun Allahan ekalaanga ufeddevi takatige tereng dandu gowamai naam sufin bayin eluwe adi evrenge sharikun ves bayin eluwe evrenge baatil hiya eggota evren buni mibami Allahashe adi mihrabai timammenge sharikun nashe fahe evrenge sharikun navi baage icche Allah heda kurman enge faratakan nulbe Allahan eliba evrenge sharikun nalibe evren kura hukum hadaha nubavegenve hama efadain mushrikunge gina mihunnan evrenge dari merma evrenge sharikun zinat ter koddekkiye ei evren halakuge tere fonumashe
adi eurennan euringe deen olwali mashe Allah irada kurabinama euren ekame nukurihe fahe kalege faanu euren hada dogutakaayko euren du kollabashe euren bunefuwe mihiri mana kuffawa na'am sufitakaay dandugawantake euren hi kura gotuga euren ede bayaku menui etakati kaagen nuwanete adi mitibi ege buri kashta haram kuffawa na'am sufitake adi mitibi katila hindu ege maccan euren Allahge ismu fulu nannu ganna na'am sufitake mi huriha kamen euren kurani ekalaange dogu hedumuga gutunne euren hada ulunu dogutawge sababun ekalaange euren na jaza devwa mutte adi euren bunefuwe mi na'am sufitawge bandu tere gawa taketi halal we khassa wegen wani ahoremen kure firehenu nashe adi etaketi wani ahoremenge anhenunge maccan haram wegenne etaketi marwefawa nama ekewumuga immen hama hame euren etakecca halal nuwata haram kamge sifa dinumge sababun eurennan ekalaange uquba devwanete hama kashawarum ekalaange hakim wanta molad denwodigenwa raskalaange evves ilmakanula jahilu kamun eurenge darin qatuluko eurennan Allah devvi taketi Allah dogu hedumge gotun haram kula mihun gelli halak wejjekan kashaware euren magu furedijjekan yaqina adi eurennaki tedumagu libigenwa bayaku kamga visnuwe ekalaangi feture veyutakai veyunun gastawge bagichatakai ege mewa ai ottar tafat wegenwa hal kaduru rukai goamai evvattar wegenwa hal gayai evvattar wegenwa haluga zatu nyai annar ufeddi raskalaange e gastakum mewa atwejjanama e mewa in tebami hun kash adi gowan khanda duahakum ege zakat desh adi tebami hun israf nukrash eheni hama kashawarum israf kura mi hun deke ekalaange lobwe wodigenenuwete adi naam sufi ge tereng echcheti ufla ustakechai adi ekama kuladana wegenwa bimattiri takete ekalaange ufeddeviye tiyabami hunna Allah devvi takatin tiyabami hun kash adi shaytanage fiyawaltaka tiyabami hun taban wash hama kashawarum e shaytanai tiyabami hunna khandeli bayan wegen huri adawa terike anhem firhen asheti haddawa faave ei launu bakarige anhem firhen deechai mauz bakarige anhem firhen deeche kalege faan vidal wash ekalaange haram kurawwa fa wani e firhen deeti hiye nuwata e anhen deeti hiye nuwata e anhen deeti ge bandugawa darin hiye tiyaba mihunni teduwerin kamga wanama tiyaba mihunna libifawa ilmakaayko timan kalege faana khabar di balashe adi jamaluge anhem firhen deechai gerige anhem firhen deeche kalege faanu vidalwash ekalaange haram kurevi e firhen deeti hiye nuwata e anhen deeti hiye nuwata e anhen deeti ge bandugawa darin hiye nuwata tiyaba mihunna Allahu mi wasiyye kureviru hekinge gotuga tiyaba mihun hadirwe tibimu hiye ilmaka nula miistakum magufred dumattaka Allah medu hadagen dogubuni mihaka vure aniya verikam bodu mihaki fahe kaaku hiye hamakashwarum aniya veri bayaka Allah tedumagen nudakawani kalege faanu vidalwash ka mihaka keun haram kurawwa fawa ecche timan kalege faanan ivvevi wahige terega wati deke wadain nugannawame e echcheki marwe fawa ecche kamga nuwata ohore lekamga nuwata uru mas kamga vejje ecche menuwiye hama kashwarum e uru mahaki hadi mududaru echcheke nuwata Allah num farataka katila fawa fasiqu ecche kamga vejje ecche menuwiye ebahi mi hataru bawe haram wegenwe fahe nukiyaman terwe dekolu veri women adi haddu fahan ala diumen neti majbur vejje miha dannash fahe hama kashwarum kalege faanuge veri raskalaange gina gina infafa fusawa rahim wanta raskalaange niyafati hori komme suipe yahudinge maccatiman raskalaange haram kurevime
adi geriyai bakarin ege burikasigawa sarbiyai ege gohorgawa sarbiyai katta ekwefawa sarbi fiyawa edetige sarbi evrenge maccan haram kurevime egotun timan raskalaage evrenne jaza devvi evrenge dekol verkamai aniya verkamge sababunne hama kashawarun timan raskalaange tedu wahi kurabba raskalaange kan kashaware fahe evren kalege faanu dogu koffinama vidalwash tiyaba mihunge veri raskalaange tanavas wegemwa rahmatuge veri raskalaange ekalaange azab atwejjenama kuvvervi mihunge kiben ambra raddu nukrabwa hutte shariku kula mihun bunanete allah irada kurabinama timamme adi timammenge kaaba femves shariken nukulai he adi timammen evves ech haram koshevves nuhadimuhe hama efadain evrenge kurige mihun timan raskalaange azabge raha libijjamaddan den rasulun dogu kulawwe kalege faanu vidal wash tiyaba mihun ahoremenna nerdakka dene evves ilme tiyaba mihunge kibaga veheje tiyaba mihun tabawani hiyaka kamga menwinuwe adi tiyaba mihun dogu hada bayaku kamga menwinuwe kalege faanu vidal wash fahe emme furihama hujjavani allah she fahe ekalaange irada kurabinama tiyaba mihun emmenna tedumagu dakkawa fiiskan kashaware kalege faanu vidal wash allah mitakadu haram kurabikaman hekiwane hekin tiyaba mihun gennashe den evren hekidin namaves kalege faanu evrenna ekuga hekiwe wada nugannawashe adi evrenge veri raskalaange shariku kura hal timan raskalaange ayat doko akhirat duhan iman wa mihun hin ede gottaka kalege faanu tabawe wada nugannawashe kalege faanu vidalwash tiyaba mihun annash tiyaba mihunge macha tiyaba mihunge veri raskalaange haram kuragi kanta kiya devwa hushime tiyaba mihun ekalaangen evvis ech shariku nukurash adi maim bafennan heokon hitash adi faqiru kamge sababun tiyaba mihun darin numarash tiyaba mihun nashai e darinna rizqu devvani timan raskalaange adi fahish kantattaka tiyaba mihun karin wash ege terin faalu wegen wa kantakai wanghana wegen wa kantake adi allah hurmatteri kurawwa fawa nafse haqqaka nula numarashe e kantattaka medu e kalaange tiyaba mihun wasiyya kurevi tiyaba mihun vismattake rangalu gotum menui tiyaba mihun yatimunge mudala ganwash e kudin boduwe tasarrufu dijjamadandene adi tiyaba mihun minumai kirun insafir gotum furihama kurashe timan raskalaange evves nafsaka e nafsaka kuladana wigamwa minwaram menui taklifin nujassame adi tiyaba mihun bas bunanama gaatimage mihaka meduga namaves adula tedabunashe adi allah ge ahduta tiyaba mihun fuddash ekantattaka tiyaba mihun nawasiyya kurevi tiyaba mihun handuma kurmattake adi mi timan raskalaange sida wegemwa tedumage fahe emaga tiyaba mihun tabawash enum magmaga tiyaba mihun tabanwash erun ekalaange magun tiyaba mihun waki waki wegen hinga danete ekantattaka tiyaba mihun nan ekalaange wasiyya kurevi tiyaba mihun taqwa verumattake den he amal kula mihaya niyame furihama ko devu mashai komme kame tafsil ko bayan ko devu mashai hidayat kamgayai rahmat kamga timan raskalaange musa ge faana fuddevime ei evrenge beri raskalaange ya baddalwane kama evren iman bumattake mi qur'an ki timan raskalaange bawa levi barakat rifatike fahe tiyaba mihun ifata tabawashe adi tiyaba mihun taqwa virwash ei tiyaba mihun rahmal levumattake foi bawa levi kan kashwari timammenge kurigawa yahudinai nasara innai deba mihunge machashe adi timammen hama kashwarumis evrenge foitta kevmu qafil wegen tibiye tiyaba mihun nubnavena gotum timan raskalaange e qur'an bawa levime nuwata timammenge macha foi bawa levinama evrenna vure timammen tedmagu libgatum ma bodwi he bunefanati
ފަހެ ތިޔަބައި މީހުންގެ ވެރި ރަސްކަލާންގެ ޙަޟްރަތުން ސާފ ހެއްކަކާއި ތެދުމަގަކާއި ރަޙްމަތެއް ތިޔަބައި މީހުންގެ ގާތަށް އަތުވެއްޖެކަން ކަށަވަރެ ﷲ ආයෙත්තަ ދުކೊ އެ ආයෙත්තක ފުރަގަސް ދީފި މީހަކަށް ވުރެ އަނިޔާވެރިކަން ބޮޑީ ފަހެ ކާކު ހިޖެ ތިމަން ރަސްކަލާންގެ ආයෙත්තක ފުރަގަސް ދޭ މީހުންނަ އެވުރެން އެ ආයෙත්තක ފުރަގަސް ދިނުމުގެ ސަބަބުން ತಿಮನ್ ರಸ್ಕಲಾಂಗೆ ಗದ ಅಜಾಬುನ್ ಜಜಾ ದಿವ್ವಾ ಹುಸೀಮೆ ಎವರೆಂಗೆ ಗಾತಂ ಮಲಾಯಿಕತುಂ ವಡಾಗತುಮ ಮೆನುವಿ ನುವತ ಕಲೆಗೆ ಫಾನುಗೆ ವೆರಿ ರಸ್ಕಲಾಂಗೆ ಅಜಾಬ್ ಅವಮ ಮೆನುವಿ ನುವತ ಕಲೆಗೆ ಫಾನುಗೆ ವೆರಿ ರಸ್ಕಲಾಂಗೆ ಆಯತ್ತಗೆ ತೆರೆಂ ಬೈಂ ಆಯಂ ಅವಮ ಮೆನುವಿ ಎವರೆಂ ಇಂತಿಜಾರು ಕುರೆಹಿಯೆ ಕಲೆಗೆ ಫಾನುಗೆ ವೆರಿ ರಸ್ಕಲಾಂಗೆ ಬೈಂ ಆಯ ಎಬಹಿ ಕಿಯಾಮತ್ಗೆ ಅಲಾಮತಂ ಅನ್ನ ದುವಹು ಏಗೆ ಕುರಿಂ ಈಮಾನ್ ವೆಫಾ ನುವಾನಮ ನುವತ ಈಮಾನ್ ವೆ ಹೇವ್ ಅಮಲ್ ಕುಫಾ ನುವಾನಮ ಎವ್ವೆಸ್ ನಫ್ಸಕ ಎ ನಫ್ಸಗ್ಗೆ ಈಮಾನಕುಂ ಮಂಫಾಯಿನ್ ನುಕುರಾನಿತೆ ಕಲೆಗೆ ಫಾನು ಇದಾಳ್ವಾಶ್ ತಿಯಬಾ ಮೀಹುಂ ಇಂತಿಜಾರ್ ಕುರಾಶ್ ಹಮ ಕಶವರುಂ ತಿಮಮ್ಮೆಂ ವೆಸ್ ಇಂತಿಜಾರ್ ಕುರಾನುವೆ ಹಮ ಕಶವರುಂ ಎವರೆಂಗೆ ದೀನ್ ಬಾಬಾಕೊ ಬಾತಕೆ ಕಮ್ಗಾವಿ ಮೀಹುಂಗೆ ತೆರೆಂ ಎವ್ವೆಸ್ ಕಮೆಗ್ಗಾ ಕಲೆಗೆ ಫಾನು ನುವಮೆ ಎವರೆಂಗೆ ಕಂತಂ ಒನ್ನಾನಿಕಂ ಕಶವರಿ ಅಲ್ಲಾಹುಗೆ ಹದ್ರತಶೆ ದೆಂ ಎವರೆಂ ಕೊಂಗುಳುನು ಕಂತಗೆ ವಾಹಕೆಂ ಎಕಲಾಂಗೆ ಎವರೆನ್ನ ಖಬರು ಅಂಗವಾನಿತೆ ಹೇವ್ ಕಮೆ ಕೊಫಿ ಮೀಹಾ ದನ್ನಾಶ್ ಫಹೆ ಎಮೀಹಕಂ ಎಫದ ದಿಹ ಹೇವ್ ಕಮ್ಗೆ ಸವಾಬ್ ಹುಟ್ಟೆ ಅದಿ ನುಬಾ ಕಮೆ ಕೊಫಿ ಮೀಹಾ ದನ್ನಾಶ್ ಫಹೆ ಎಫದ ಕಮೆಗ್ಗೆ ಜಜಾ ಮೆನ್ವಿ ಎಮೀಹಕಂ ನುಲಿಬೆ ಹುಟ್ಟೆ ಅದಿ ಎವರೆನ್ನಕ ಬೇ ಇನ್ಸಾಫೆನ್ ನುಕುರವಾ ಹುಟ್ಟೆ ಕಲೆಗೆ ಫಾನು ವಿದಾಳ್ವಾಶ್ ಹಮ ಕಶವರುಂ ತಿಮಂಗೆ ವೆರಿ ರಸ್ಕಲಾಂಗೆ ಸೀದಾ ವೆಗೆಂವಾ ತೆದುಮಗ ತಿಮಂ ಕಲೆಗೆ ಫಾನು ಮಗುದೆಕ್ಕೆವಿಯೆ ಎಯಿ ಸೀದಾ ವೆಗೆಂವಾ ದೀನೆ ಎಯಿ ಬಾತಲ್ಗೆ ಮಗುಂ ಎಕ್ಕಿಬಾವೆ ಹಕ್ಕುಗೆ ಮಗ ತಬಾ ವೆಗೆಂವಾ ಇಬ್ರಾಹೀಮ್ಗೆ ಫಾನುಗೆ ದೀನೆ ಅದಿ ಮುಶ್ರಿಕುಂಗೆ ತೆರೆಂ ಎ ಕಲೆಗೆ ಫಾನು ನುವೆ ಕಲೆಗೆ ಫಾನು ವಿದಾಳ್ವಾಶ್ ಹಮ ಕಶವರುಂ ತಿಮಂ ಕಲೆಗೆ ಫಾನುಗೆ ನಮಾದಾಯ್ ತಿಮಂ ಕಲೆಗೆ ಫಾನುಗೆ ಎಹೆನಿಹಿಂ ಅಳುಕಂತಕಾಯ್ ತಿಮಂ ಕಲೆಗೆ ಫಾನುಗೆ ದಿರಿ ಹುಣ್ಣೆವುಮಾಯ್ ತಿಮಂ ಕಲೆಗೆ ಫಾನುಗೆ ಅವಹಾರವುಂ ವಣಿ ಆಲಂ ತೌಗೆ ವೆರಿ ಅಲ್ಲಾಹಶೆ ಎಕಲಾಂಗಿಯಂ ಎವ್ವೆ ಶರೀಕಕುನುವೆ ಅದಿ ತಿಮಂ ಕಲೆಗೆ ಫಾನಂ ಅಮರು ಕುರವ್ವಾ ಫಾವಣಿ ಎಗೊತಶೆ ಅದಿ ತಿಮಂ ಕಲೆಗೆ ಫಾನಿ ಮಿ ಉಮ್ಮತುಗೆ ಮುಸ್ಲಿಮುಂ ಕುರೆ ಎಮ್ಮೆ ಫುರತಮ ಮೀಹಾಯೆ ಕಲೆಗೆ ಫಾನು ವಿದಾಳ್ವಾಶ್ ಎಕಲಾಂಗಿ ಹುರಿಹಾ ತಕೆಚ್ಚೆಗ್ಗೆ ವೆರಿ ರಸ್ಕಲಾಂಗೆ ಕಮ್ಗಾವಾ ಹಾಲ್ ಕಲಕು ಕಮ್ಗಾ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಫಿಯವಾ ಎಹಂ ಫರಾತ್ ತಿಮಂ ಕಲೆಗೆ ಫಾನು ಎದೇನೆ ಹೆಯ್ಯೆ ಕೊಮ್ಮೆ ನಫ್ಸೆಮ್ಮೆ ಎ ನಫ್ಸೆಂ ಹೋದಾಗೆ ಕಮೆ ಮೆನುವಿ ಎ ನಫ್ಸೆಗ್ಗೆ ಮಚ್ಚಕನ್ನುವೆ ಅದಿ ಫಾಫ ವೆರಿ ಎವ್ವೆಸ್ ನಫ್ಸೆ ಎಹೆನ್ ನಫ್ಸೆಗ್ಗೆ ಫಾಫೆ ನು ಉಫುಲಾನೆತೆ ದೆನ್ ತಿಯಬಾ ಮೀಹುಂ ಎಂಬುರಿ ರುಜೂಅವುಂ ಹುರಿ ತಿಯಬಾ ಮೀಹುಂಗೆ ವೆರಿ ರಸ್ಕಲಾಂಗೆ ಹದ್ರತಶೆ ಏರುಂ ತಿಯಬಾ ಮೀಹುಂ ಎಕಂಕಮಾ ಮೆದು ಖಿಲಾಫೆ ಉಳುನು ಕಂತಗೆ ಖಬರ್ ತಿಯಬಾ ಮೀಹುನ್ನಂ ಎಕಲಾಂಗೆ ಅಂಗವಾನೆತೆ ಎಕಲಾಂಗೆ ಈ ಬಿಮ್ಗೆ ಖಲೀಫಾಯಿನ್ ಕಮ್ಗ ತಿಯಬಾ ಮೀಹುನ್ ಲೆವ್ವಿ ರಸ್ಕಲಾಂಗೆ ಅದಿ ತಿಯಬಾ ಮೀಹುಂ ಕುರೆ ಎಬ್ಬಯಕು ಅನೆಬ್ಬೈಗೆ ಮಚ್ಚ ದರಜ ಮತ್ವೆರಿ ಕುರವಿ ಈ ತಿಯಬಾ ಮೀಹುನ್ನ ಎಕಲಾಂಗೆ ದೆವ್ವಿ ತಕೆಚ್ಚಾ ಮೆದು ತಿಯಬಾ ಮೀಹುಂ ಇಮ್ತಿಹಾನ್ ಕುರೆವ್ವು ಮಟ್ಟಕೆ ಹಮ ಕಶವರುಂ ಕಲೆಗೆ ಫಾನುಗೆ ವೆರಿ ರಸ್ಕಲಾಂಗೆ ಈ ಇಕಾಬ್ ದೆವ್ವುಂ ಅವಸ್ವೆ ಒಡಿಗಿಂವಾ ರಸ್ಕಲಾಂಗೆ ಅದಿ ಹಮ ಕಶವರುಂ ಎಕಲಾಂಗೆ ಈ ಗಿನ ಗಿನಯಂ ಫಾಫ ಫುಸ್ಸವಾ ರಹೀಮ್ ವಂತ ರಸ್ಕಲಾಂಗೆ ಕಂ ಕಶವರೆ ಅಲ್ ಔರಾಫ್ ಸೂರತುಗೆ ದಿವೆಹಿ ತರ್ಜಮಾ ರಹಮಾನ್ ವಂತ ರಹೀಮ್ ವಂತ ಅಲ್ಲಾಹುಗೆ ಇಸ್ಮು ಫುಳುಂ ಫಶಾಗನ್ನಮೆ ಅಲಿಫ್ ಲಾಮ್ ಮೀಮ್ ಸಾದ್ ಮಿಯ ಕುರ್ತಗೆ ಮುರಾದ್ ದೆನೆ ಒಡಿಗಿಂ ವನಿ ಅಲ್ಲಾಹೆ ಮೆ ಕುರ್ಆನಕಿ ಕಲೆಗೆ ಫಾನ ಬಾವಾಲಿವಿ ಫೊತೆಕೆ ಫಹೆ ಎಫತುಂ ಇಂಜಾರ್ ಕುರೆವುಮ ಕಲೆಗೆ ಫಾನುಗೆ ಹಿಪ್ಪುಳುಗಾ ಎವ್ವೆಸ್ ದತ್ಕಮೆಂ ಒತನು ದೆವ್ವಾಶೆ ಅದಿ ಎಯಿ ಮೂಮಿನುನ್ನಂ ಹುರಿ ಹಂದಾಂ ಕುದ್ದಿನುಮೆಕೆ ತಿಯಬಾ ಮೀಹುಂಗೆ ವೆರಿ ರಸ್ಕಲಾಂಗೆ ಹದ್ರತುಂ ತಿಯಬಾ ಮೀಹುನ್ನ ಬಾವಾಲಿವಿ ಫೊತ ತಿಯಬಾ ಮೀಹುನ್ ತಬಾವಾಶೆ ಅದಿ ಎಕಲಾಂಗೆ ಫಿಯವ ಎಹಿಂ ಎಹಿ ತೆರಿನ್ ತಕಕ ತಬಾನುವಾಶೆ ತಿಯಬಾ ಮೀಹುಂ ಹಂದ್ಮ ಕುರನಿ ವರವೆಸ್ ಮದುನ್ನೆ ತಿಮನ್ ರಸ್ಕಲಾಂಗೆ ಕೋಫಾ ಲವ್ವ ಹಲಾಕು ಕುರೆವಿ ಕಿತ ಕಿತ ರಂಗ್ ಹೈಜೆ ಫಹೆ ರೇ ಗಂಡುಗ ನುವತ ಮೆಂದುರು ಎವರೆನ್ ನಿದಾಫಾ ತಿಬ್ಬ ಇರತ್ತಕ ತಿಮನ್ ರಸ್ಕಲಾಂಗೆ ಅಜಾಬಾಯೆ ಫಹೆ ತಿಮನ್ ರಸ್ಕಲಾಂಗೆ ಅಜಾಬ್ ಎವರೆಂಗೆ ಗಾತಂ ಆಹಿಂದು ಹಮ ಕಶವರುಂ
තිමම්මෙන් අනියාවෙරින් කම්ගා විජ්ජයීමොය බුනුන්නුන් එහෙම් බුනුමෙ එවුරෙන්ගේ නැතේ හමකෂවරුන් එවුරෙන්ගේ ගාතර රසූලුම් ෆොනු බුණු මීහුන්නා එවුරෙන්ගේ අමල්තකාමෙදු තිමන් රස්කලාන්ගේ සුවාල් කරවා හුෂීමෙ අදි රසූලුන් නාවෙස් හමකෂවරුන් තිමන් රස්කලාන්ගේ සුවාල් කරවා හුෂීමෙ අදි එවුරෙන් කුරි හුරිහා කමෙ දෙනෝඩිගම් වා හාලුගා හමකෂවරුන් තිමන් රස්කලාන්ගේ එවුරෙන්න කියා දෙවා හුෂීමෙ අදි මිකම්ගා තිමන් රස්කලාන්ගේ දුර්වේ වොඩිගෙනෙන්නුවමෙ එදුවහුම් මීස්තකුන්ගේ අමල්ත කිරා වසන් කරවා හුෂී හක්කු ගොතුගේ ෆහ එමීහෙක්ගේ හෙව අමල්තෝගේ තිලෆෙ බර්වෙජ්ජ මීහා දන්නාශේ ෆහ දින්නවානේ මීහුන්නී හම එවුරෙන්නේ අදි එමීහෙක්ගේ තිලෆෙත්ත ලුයි වෙජ්ජ මීහා දන්නාශේ ෆහ එවුරෙන්නී තිමන් රස්කලාන්ගේ ආයත්තකන් ඉන්කාරුකොන් උළුමුගේ සබබුන් එවුරෙන්ගේ අමිල්ල නෆ්ස්තක ගෙල්ලුන් දිම් මීහුන්නේ හම කෂවරුන් තිමන් රස්කලාන්ගේ තියබෑ මීහුන්න බිමුගා කන්තත්ත ෆහ කොද්දෙව්වා ಬಾರ್ವರಿ ಕೊದ್ದೆವೀಮೆ ಅದಿ ಎತಾಂಗ ತಿಯಬಾ ಮೀಹುನ್ನ ದಿರಿ ಉಳವೇನೆ ಗೊತ್ತ ಕೆಲ್ಲೆವೀಮೆ ಎಹೆನೆ ಕಮಗು ತಿಯಬಾ ಮೀಹುನ್ ಶುಕುರ್ ಕುರಣಿ ವರವೆಸ್ ಮದುನ್ನೆ ಅದಿ ಹಮಕಶ್ವರುಂ ತಿಮನ್ ರಸ್ಕಲಾಂಗ ತಿಯಬಾ ಮೀಹುನ್ ಎಬಹಿ ತಿಯಬಾ ಮೀಹುಂಗೆ ಅಸ್ಲು ಕಮ್ಗಾವ ಆದಮ್ಗೆ ಫಾನು ಹೆದ್ದೆವೀಮೆ ದೆನ್ ತಿಯಬಾ ಮೀಹುನ್ ಎಬಹಿ ಆದಮ್ಗೆ ಫಾನು ಸೂರ ಕುರೆವೀಮೆ ದೆನ್ ಮಲಾಯಿಕತುನ್ನ ವಹಿ ಕುರೆವೀಮೆ ಆದಮ್ಗೆ ಫಾನ ತಿಯಬೇ ಕಲುನ್ ಸಜಿದ ಕುರವಾಶೆ ದೆನ್ ಇಬ್ಲೀಸ್ ಫಿಯವಾ ಎವರಿನ್ ಸಜ್ದ ಕುರೆವ್ವುವೆ ಸಜ್ದ ಕುರೆವ್ವಿ ಬೇಕಲುಂಗೆ ತೆರೆಂ ಎಕಲೇಗೆ ನುವೆ ಎಕಲಾಂಗೆ ವಹಿ ಕುರೆವ್ವಿ ತಿಮನ್ ರಸ್ಕಲಾಂಗೆ ಕಲೆಂ ಅಮರು ಕುರೆವ್ವಿ ಹಿಂದು ಸಜ್ದ ಕುರುಂ ಕಲೆಂ ಮನಾ ಕುರಿ ಕೊಂಕಮೆಂ ಹೆಯ್ಯೆ ಎಕಲೇಗೆ ದೆನ್ನೆವಿ ಎಕಲೇಗೆ ಫಾನವ್ವರ ತಿಮಂ ಮಾ ಮೊಳೆ ಇಬರಸ್ಕಲಾಂಗೆ ತಿಮಂ ಹೆದ್ದೆವಿ ಅಲಿಫಾನುನ್ನೆ ಅದಿ ಇಬರಸ್ಕಲಾಂಗೆ ಎಕಲೇಗೆ ಫಾನು ಹೆದ್ದೆವಿ ಮಶೀನ್ನೆ ಎಕಲಾಂಗೆ ವಹಿ ಕುರೆವ್ವಿ තියතනුම් එබහි ස්වර්ගෙන් කලේ ෆෑබාෂෙ ෆහ තියතාංගා හොර කලය බොඩාවෙ ගතුමෙන් නැති ෆහ කලේ නිකුන්නාෂෙ හම කෂවරුන් කලේ වනී දෙරව නිකමෙති වෙගෙන්වා මීහුන් ගෙතෙරින්නේ එකලේගෙ දෙන්නෙවි එවුරෙන් දිරුවා අලුම් ෆොනුවානේ දුවහා හමය තිමන් ලහට්ටවාන් දේ එකලාංග වහී කුරෙවි හම කෂවරුන් කලේ වනී ලහට්ටවා ෆාවා මීහුන් ගෙතෙරින්නේ එකලේගෙ දෙන්නෙවි ඉබරස් කලාංග තිමන්නා තෙදමගුන් එක්කිබා කුරව්වා ලෙහෙට්ටෙවිකම්ගේ සබබුන් හම කෂවරුන් එවුරෙන් ඉබරස් කලාංග තෙදමග වාසලුමන් හුරසලා හුසීමේ දෙන් එවුරෙන්ගේ කුරිමතින්නායි ෆහතුන්නායි එවුරෙන්ගේ කනාය ෆරාතුන්නායි වෑ ෆරාතුන් වස්වාස් දිනුම එවුරෙන්ගේ ගාත තිමන් අන්න හුසීමේ අදි ඒගේ ගින මීහුන්නකි ශුකුරු කුරා මීහුන් කම්ගා ඉබරස් කලාංගේ දෙනවඩියෙන් උගන්නවා නුවේ එකලාංග වහී කුරෙව්වි මලාමෑ ලිබි රහමතුන් දුරු කුරව්වා ෆාවා හාල් තියතනුන් කලේ නුකුන්නාෂෙ එවුරෙන්ගේ තෙරින් කලය තබාවී මීහුන්නායි තිය එම්මෙන් අලුවා තිමන් රස්කලාංග නරක ෆුරුවා හුෂීමේ ඒ ආදම්ගේ ෆානේ කලේගේ ෆානායි කලේගේ ෆානුගේ අඹිකඹලුන් ස්වර්ගේගා උළුවාෂෙ ෆහ තිය දෙකඹලුන් බේනුන් එච්චකුම් ෆරිකුළු වාෂෙ එකමකු තිය දෙකඹලුන් මිහිර ගහා කෑරුවේ වඩා නුගන්නවා හුෂකමේ ෆහ කෑරුවේ වඩාගෙන් ෆිනම ඒරුන් තිය දෙකඹලුන් වාහුෂී අනියා වෙරින්ගේ තෙරින්නේ දෙම් ෆහ ඒ දෙකඹලුන්ගේ ආවරෙන් ඒ දෙකඹලුන්න නිවා වෙගෙන්වා තම් ෆාල කුරුමට්ටක ඒ දෙකඹලුන්න ෂයිතානා වස්වාස් දිනේ අදි එකලේගේ දෙන්නෙවි තිය දෙකඹලුන් දෙමලායිකතුන් කම්ගා වේදාන කමට්ටක නුවත අබද දෙමි තෙබෙනෙවි මීහුන්ගේ තෙරින් තිය දෙකඹලුන් වේදාන කමට්ටක මෙනුවි තිය දෙකඹලුන්ගේ වෙරි රස්කලාංගේ තිය දෙකඹලුන් එගහා කෑරුවේ වඩාගතුන් මනායෙන් නුකරවයි අදි එකලේගේ හුවාකෝ ඒ දෙකඹලුන්න දෙන්නෙවි හම කෂවරුන් තිමම් වනී තිය දෙකඹලුන්නන් හේවනසය හැද්දේ මීහුන්ගේ තෙරින් කං කෂවරේ මකරුවෙරි කමුන් එකලේගේ ඒ දෙකඹලුන් හලාකුගේ තෙරිය වට්ටාඩි දෙම් ෆහ ඒ දෙකඹලුන් ඒ ගහුන් රහ බෙල්ලවි හිඳු ඒ දෙකඹලුන්ගේ ආවර ඒ දෙකඹලුන්න ෆාළු වෙජ්ජේ අදි ඒ දෙකඹලුන් ස්වර්ගයේ ගහුගේ ෆයිත්තකුන් ආවර නිවා කුරවුමන් අවශ්‍ය වඩාගති අදි ඒ දෙකඹලුන්ගේ වෙරි රස්කලාංගේ ඒ දෙකඹලුන්න නිදා ඉවෙවි ඒ ගහා කෑරිවේ වඩාගතුන් තිමන් රස්කලාංගේ තිය දෙකඹලුන්න නහි නුකරවන් හියේ අදි හම කෂවරුන් ෂයිතානායි තිය දෙකඹලුන්න බයාම් වෙගෙන් හුරි අදාවයි තෙරිකම වහයියෙන් නුකරවන් හියේ ඒ දෙකඹලුන් දෙන්නෙවි අලමින්ගේ වෙරි රස්කලාක් අලමින්ගේ අමිල්ල නස්තකන් අලමින් අනියා වෙරි වෙජ්ජීමොයි
adi alamennan ibaras kalaange faafa nufutsava finama adi rahman nulavva finama alamen waahushi gelleli megen waa mihunge terinne ekalaange wahi kurevvi tiba mihunge ibba ko anibba ka adawa terin kamga wa hal tiba mihum bimaffa baashe adi bimga tiba mihun nataka qararwe tibeni tanakai hindu kolaka duniyege waqti ufalevve ekalaange wahi kurevvi tiba mihun dir ule hushi etangai adi marwa hushi ves etangai adi qiyamet duhun dirwa nerwa hushi ves etanunne e adam ge darinne tiba mihunge auratan niwa kurani hedumai zinat teri feran timan raskalaange tiba mihun devime adi taqwa ge feran ma hekam bode ekan tattavani allah ge ayat ge terinne ei euren handuma kurmattake e adam ge darinne tiba mihunge maim bafen kam gawi adam ge fanai havva ge fanai dekambalunge aura ede kambalunna dekkumattaka ede kambalunge feram bala ede kambalun swargen nereli fadain shaytana tiba mihun hellun teri kuriyanu de hushikame hama kashwarun tiba mihun nan e shaytanun nufenna hinduga e shaytana ay enaga lashkara tiba mihun fene hama kashwarun iman wa mihunna waage veriwa bayakamga timan raskalaange shaytanun levvime euren fahish kame koffinama bunete timamenge kaaba fain ves ekan kurummati waniko timammen dushimoy adi ekaman allah wani timammen nan amru kurawwa fay kaleg faanu vidal washe fahish kamakan hamakashurun allah amren nukurawate tiba mihunna engigen wa ecche allah medu tiba mihun bunani hiye kaleg faanu vidal washe timan kaleg faanuge veri raskalaange amru kurawwi adulu veri umashe adi tiba mihun namaz kura komme hindak tiba mihunge moonu ta qibla sida kurashe adi tiba mihun ekalaange deen khalis kura hal ekalaangen alukan ko dua kurashe ekalaange tiba mihun furtama ufeddevi fadain tiba mihun alun emburi anna hutte ebbayakan ekalaange tedmag dekkevi adi anebbayge macchavani magufredun haqqu wefay hama kashwarun euren allah fiyawa shaytanunni ehi terin kamga beliye adi eurenni tedmagu libigenwa bayo kamga euren hi kurete e adam ge darinne tiba mihun namaz kura komme hindeggame zina terkan hifashe adi tiba mihun kabe uleshe adi israf nu kurashe hama kashwarun israf kura mihun deke ekalaange lobe bodigenen nuete kaleg faanu vidal washe allah ekalaange alutakunna nerwa devvi allah ge zinatai rizquge terin rangalutakede haram kulai kaak hayye kaleg faanu vidal washe etaketi wani iman vi mihunna dunyavi hayatuga devwafe qiyamet duhun etaketi mu'minunna khalis wegenwa haluge enge bayaka efadain timan raskalaange ayata tafsil koddevame kaleg faanu vidal washe timan kaleg faanuge veri raskalaange haram kuravvikan kashwari fahish kantatake ege terin faal wegen wa kantakai wanhana wegen wa kantake adi faafa kurumai haqqaka nula misakunnan aniyavirume adi ecchakan evves hujjate devwa fa nuwa ecche tiba mihun allah shariku kurume adi tiba mihun nan ingigenwa ecche allah medu tiba mihun bunme komme ummatakamme ajalve fah eurenge ajal awmu emme hindu kolakavves eurennakal lahen nukurawwa hutte adi awahevves nume kurawwa hutte e adam ge darinne timan raskalaange ayat tiba mihunna vidalwe devwa rasulun take tiba mihunge terin tiba mihunge gaata wadagen finama fah taqwa verwe adi amaltan islah kofi miha dannashe fah eurenge maccakan evves birennete adi eurenni hitama qurane bayokam gaves nume veme adi timan raskalaange ayat doko adi eya medu kiburwere gemmi hun ei narakage ahulwerinne eurenni etanga abada demiti bene mi hunne allah medu hadagen dogubuni mihaka wuren nuwata ekalaange ayat dogu kula mihaka wuren aniya verikam bodi fahe kaak hoye eurennataka livwa fawa minwar
එවුරෙන්න ලිබේනෙතේ එවුරෙන්ගේ මරු හිප්පෙවම තිමන් රස්කලාගේ ෆොනුවා මලායිකතුන් වඩාගෙන් ෆුමද්දාන්දනේ එහිඳු එබේ කලුම් විදාලවානෙතේ අල්ලාහ් ෆියවා තියබෑමීහුන් අලුකංකොන් උළුණු තකෙතු කොබෑහෙయ్యේ එවුරෙන් දන්නවා නැතේ එතකෙදි තිමන් මෙන්න ගෙල්ලිජ්ජේ අදි එවුරෙනී කාෆිරුන් කම්ගා එවුරෙන්ගේ අමිල්ලා නෆ්ස්තෝගේ මච්චන් එවුරෙන් හිකිවෙජ්ජව්වේ එකලාගේ වහී කුරවානෙතේ ජින්නිනායි ඉන්සීන්ගේ තෙරෙන් තියබෑමීහුන්ගේ කුරින් ඉස්වේ ගොස්වාවා අනියාවෙරි බෑගඬකායකු තියබෑමීහුන් නරක වන්නාශ ඒගේ තෙරෙන් බයකු නරක වන්න කොම්මෙ ෆහරකු e bayaku efada anebbayaka laane de e emmen naraka jama've nimumu evren kure fahuge mihun kurige mihun namedu bunanete alamenge veri raskala koy alamen magufureddi mitiba mihunne fahe evrenna narakaga azab degunaya devwan dev ekalange wahi kurwanete tiyin komme bayakavves degunayan azab hutte ehne kamagu tiba mihunnakan nege adi evren kure kurige mihun fahuge mihunna bunanete fahe timammenge machcham tiba mihunnakan ituru kamen nete fahe tiba mihun hoda ulunu noba amal toge sababun tiba mihun azabge raha libigannashe hama kashwarun timan raskala anga ayat doko adi e ayat ka medu bodave ganna mihun dannashe evren nattaka uduge dorutan huluwigen nuda hutte adi tinohuge fagaya jamal wadejjoma daanden evren swargen wanna hutte kuvverinna timan raskalaange jaza devwa hushi efadainne evrenna narakage daanebbe adi evrenge gaamati alifanuge saalutake ve aniya verinna timan raskalaange jaza devwa hushi efadainne adi imaame salih amalta kulamihun dannashe timan raskalaange evves nafsaka e nafsaka kuladana vegemwa minwaraka menuvi taklifen nujassawame evrenni swarugege ahulu verinne evrenni etahanga abada demit benivi bayke adi evrenge hittawgawa hasada verikam timan raskalaange wani waki kurawwa fai evrenge dashum fen arutan hinge adi evren bunanete hamdu huri timammenna mikama tedmagu dekkevi allah hashe adi allah timammenna tedmagu nu dekkevi nama timammennaka tedmagen nufenuni he timammenge veri raskalaange fonuvi rasulun haqqu deenagen wadagen kan kashware den evrenna goa angawanete eheri swarge tebami hun kongulun amal toge sababun etan tebami hun libidebbi swargege ahulwerin narakage ahulwerin na goa bunanete timammenge veri raskalaange timammenna wa'du kurevvi kanta haqqu gotuga hamakashwarun ves timammenna fenijje fahe tebami hunge veri raskalaange wa'du kurevvi kanta haqqu gotuga tebami hunna fenijje heyye evren bunanete aayke fahe ehindu gowa lavwa bekalaku evrenge meduga gowa lavwanete aniya veringe macca Allahuge la'nen hutte evrenni Allahuge magun mistakun ekki ba kurami hunne adi e magu gudu magaka wuman ede mi hunne adi evrenni akhirat duha kafiru wegen wa mi hunne edeba mi hunge demeduga fardai ve araf matiga ebahi swargege far matiga mi huntake ve evrennan edeba mi hunge alamat takum edeba mi hun enge adi evren swargege ahulwerinna goalanete teba mi hunge macca salam hutte evren tibeni swarge nuwadeve ekamuge dahivetikamge adi evrenge lotan narakaga ahulwerinna dimaya amrala hindu evren bunanete alamenge veri raskala koy aniya vervi mihunna ekuga alamen nulabwande adi araf ga ahulwerin ebayge alamatun evren danna mihun takako gowa bunanete tiba mihunge baagina kamai tiba mihun kiburu verve ulunu kan narakaga azabun tiba mihun minjen nukuritaye evrennan Allahu rahmatan nulabwane kama tiba mihun huwa kula mihunnaki mitibi heye evrennan angawanete suwaruge tiba mihun wannashe tiba mihunge machchaka evves birennete adi hitama qur'ane bayukam gaves tiba mihun nuwanwe narakaga ahulwerin suwargege ahulwerinna gowa bunanete timammenna femfodakum nuwata Allah tiba mihunna rizqu kurevvi echchakun ehi washe evren bunanete
hama kashwarun man Allah wani etaked kafiru mihunna haram kurawafai evrenni evrenge deen fuhi filume kamga yai kulivare kamga hada duniyege dirilun evren hellun terikoffawa mihunne fahe evren midwaha baddalwanekan handa nattali faden adi timan raskalaage aaittaka dekolu hada ulunu kamattaka adu timan raskalaage evrenge matin handumaneti kurawwa hoshime hama kashwarun timan raskalaage evrenna fote devva denewodi gatmaayeku timan raskalaage efo tafsil ko bayan ko devime ei iman wa bayka tedmage kamgayay rahmate kamgay emme fahuge natija menwi evren intizar kure heye emme fahuge natija fenigen anna duwahu ebahi qiyamet duwahu kurin ekantan handana talimi hum bunanete hama kashwarun timammenge veri raskalaage fonuvi rasulun haqqu deenagen wadagate fahe timammenna shafaa'at terin take vebawe nuwata duniyega timammen amal kon ulunu goin nuun gotaka amal kurmattaka timammen emburi duniya fonuwane bawe hama kashwarun evrenge nafstan nagala fi adi evren dogun ufadda ulunu ilahunta evren naggelle hingajje hama kashwarun tebami hunge veri raskalaange yi haduwahuge terega udu takai bin heddevi Allah efahu ekalaange arushuge macca istiwawe odgennevi adi ekalaange reganun dual forwalave ein komme ecche avaskamaay ko anekacche hodagane adi irai handai tarita ekalaange amuru fulak kiyaman kurawwa fawa gotga heddevi dannashe heddemai amuru kurevum wani ekalaange khasavegenne aalam tawge veri Allah matvire wodigem fi madmolu kamai wanghana gotuga teba mihunge veri raskalaange dua kurashe hama kashwarun haddu fahan alada mihun deke ekalaange lobe wodigenen wete bin islah kurevuma fahum teba mihun ebimuga fasada nukrashe adi man Allah birwetwe ekalaange rahmatan ede hal ekalaange teba mihun dua kurashe hama kashwarun Allahuge rahme fulwani ihsan terinna gatuwe adi ekalaange rahmatuge kuriya ebahi warege kuriyan ufavere khabarege gotuga varolta fonwani ekalaange adi erolita fenum barwefawa vila gandeg ufla gatumu marwefawa rashaka timan raskalaange e vila gandu fonwame den eim fem vesawa huriha bawatige mewaen gasfalwame marwefawa mihun alun diruvwa niruvwa hoshi hama efadainne ei tiba mihun handuma kurmattake bimai fen rangalu rarrashum erattawge veri raskalaange izna fulaayko erashuge gasgahage hi falay bin nuba rarrashum faida enne madu gaskolem menwi nu falay shukru kura bayka timan raskalaange aayatan eki goggota bayan ko devani efadainne hama kashwarun timan raskalaange nuuhuge faan ekaleeg faanuge qawmuge mihunge gaata rasul kamaagem fonu wime fahe ekaleeg faanu vidalwi e ahurenge qawmuge mihunne teba mihun Allahun alukan kurashe ekalaange menwi ehen ilaha ko teba mihun nakanwe hama kashwarun boduwegen wa duhegge azab teba mihun libidana kaman ahurem birugane ekaleeg faanuge qawmuge bodum bunuwe hama kashwarun ahar menna fennani faalu egemwa furedumegga kaleeg faan vevadagen waatiye e kaleeg faan vidalwi e ahorenge qawmuge mihunne ahorenge kibaga evves furedumen nete adi kiin hiye ahoreni aalam tage raskalaange hadratun a rasulakime ahorenge veri raskalaange rasulkan teba mihunnan ahoren ivvame adi teba mihunnan nasihat terivame adi teba mihunnan nenge kantatta Allahuge hadratun ahrennan enge teba mihunnan inzar kurevu mashay teba mihun taqwa veru mashay teba mihunnan rahmet lavvato teba mihunge terem firhena ku medwerko teba mihunge veri raskalaange hadratun handan koddinme teba mihunnan ayakamattaka teba mihun hayran vi heye fahe evren ekaleeg faan do kuruwe den timan raskalaange ekaleeg faanai ekaleeg faanuge arihuga naakolugawa emmen salame kurevime adi timan raskalaange aayetta dokunu mihun
ගරව් කුරවීම හැම කෂවරුන් එමිහුන් වී හක්කුගේ මගු නොෆෙන්න කණු බයකු කමුගේ අදි තිමන් රස් කලාංගේ ආද බාගා මීහුන්ගේ ගාත එවරින්ගේ අහ හූදුගේ ෆානු ෆොනු වීම එකලේගේ ෆානු විදාළුවි ඒ අහුරින්ගේ කවමුගේ මීහුන්නේ තියබෑ මීහුන් අල්ලාහන් අලුකම් කුරාෂ එකලාංගේ මෙනුවි එහෙන් ඉලාහකු තියබෑ මීහුන්න කන්නුවේ ෆහේ තියබෑ මීහුන් එකලාංගේ තක්වා වෙරි නුවණී හෙయ్యේ එකලේගේ ෆානුගේ කවමුගේ මීහුන් කුර කාෆිරුවි බොඩුම් බුනුවේ හැම කෂවරුන් කලේගේ ෆානු වණී මොය කමෙක්ගේ තෙරේගා කම තිමම් මෙන්න ෆෙනේ අදි හැම කෂවරුන් තිමම් මෙන්න හීවණී කලේගේ ෆානකි දොගු වෙරින්ගේ තෙරෙන්වා මීහකු හෙන්නේ එකලේගේ ෆානු විදාල්වි ඒ අහොරෙන්ගේ කවමුගේ මීහුන්නේ අහොරෙන්ගේ කිබාගා එබ්බෙස් මොය කමෙන් නැතේ අදි කීන් හෙయ్యේ අහොරෙන්නී ආලම් තගේ වෙරි රස්කලාගේ හදරතුන් රසූලකීමේ අහොරෙන්ගේ වෙරි රස්කලාගේ රසූලකම් තියබෑ මීහුන්නන් අහුරෙන් ඉව්වමෙ අදි අහුරෙන්නී තියබෑ මීහුන්නවා අමානාත්තෙරි නසයහත්තරියකීමෙ තියබෑ මීහුන්නන් ඉන්දාරු කුරවුම තියබෑ මීහුන්ගේ තෙරෙන් ෆිරහෙනකු මෙදුවරකෝ තියබෑ මීහුන්ගේ වෙරි රස්කලාගේ හදරතුන් හඳාන් කොද්දිනුමෙ තියබෑ මීහුන්නන් ආකමට්ටක තියබෑ මීහුන් හයරාම් වී හෙయ్యේ අදි නූහුගේ ෆානුගේ කවම ෆහුගා ඛලීෆායින් කම්ගා තියබෑ මීහුන් ලෙව්වි කමායි හෙද්දෙවුම්ගා තියබෑ මීහුන්ගේ ඉස්කොලායි බාර් ඉතුරු කුරෙව්විකම් තියබෑ මීහුන් හඳුම කුරාෂි ෆහේ අල්ලාහුගේ නිඅමත තියබෑ මීහුන් හඳුම කුරාෂි එයි තියබෑ මීහුන් දින්නවා නසීබ් ලිමටකේ එවරෙන් බුනුවේ කලේගේ ෆානු අහරමෙන්ගේ ගාත තිය වඩාගති හැම එකනි අල්ලාහන් අහරමෙන් අලුකම් කුරුමෂායි අහරමෙන්ගේ කාබෆෙන් අලුකම් කොන් උලුණු තකෙති අහරමෙන් දූ කොල්ලුමන් එංගෙවමත්තෝයේ ෆහේ කලේගේ ෆානු වනි තෙද්වරින්ගේ තෙරින් කමවානම කලේගේ ෆානු අහරමෙන් නත්තිය වඅදු කරවා කමෙ අහරමෙන් ගාත නිකන් ගෙන්නවා බල්ලවාෂේ එකලේගේ ෆානු විදාළුවි තියබෑ මීහුන්ගේ වෙරි රස්කලාගේ හදරතුන් අජාබකයි කෝෆායින් අයිස් තියබෑ මීහුන්ගේ මච්චන් හුෂහෙලිජ්ජකන් කෂවරේ තියබෑ මීහුන් නායි තියබෑ මීහුන්ගේ කාබෆෙන් නන්දීෆාවා බුදුතකා මෙදු තියබෑ මීහුන් තිමන් කලේගේ ෆානා ජදලු කුරණී හියේ එතකෙච්චන් අලුකම් කුරුම එව්වෙස් හුජ්ජතේ අල්ලාහ් බාවයින් උලවතේ ෆහේ තියබෑ මීහුන් ඉන්තිසාර කුරාෂ තිමන් කලේගේ ෆානුස් තියබෑ මීහුන් නායකු ඉන්තිසාර කුරා මීහුන්ගේ තෙරෙන් වා හුෂීමේ දෙන් තිමන් රස්කලාගේ කෝෆා ආයි අජාබ් ආහිඳු තිමන් රස්කලාගේ රහ්මෙ ෆුලුම් එකලේගේ ෆානායි එකලේගේ ෆානුගේ අරිහුගාවා බයකු තිමන් රස්කලාගේ සලාමෙ කුරවීමේ අදි තිමන් රස්කලාගේ ආයත දෝකුල මීහුන්ගේ එම්මෙ ෆහු මීහාය දාන්දෙන් හලාකු කුරවවා නැති කුරවීමේ අදි එවරෙන් ඊමාන් වි බයව කම්ගා නොවේ අදි තිමන් රස්කලාගේ සමූද් බාකා මීහුන්ගේ ගාතන් එවරෙන්ගේ අහ සාලිහ්ගේ ෆානු ෆනු වීමේ එකලේගේ ෆානු විදාල්වි ඒ අහුරෙන්ගේ කවමුගේ මීහුන්නේ තියබෑ මීහුන් අල්ලාහන් අලුකම් කුරාෂ එකලාගේ මෙනුවි එහෙන් ඉලාහකු තියබෑ මීහුන්න කන්නුවේ තියබෑ මීහුන්ගේ වෙරි රස්කලාගේ හදරතුන් බයාම් වෙගෙන්වා මුඅජිසායි තියබෑ මීහුන්නන් අතුජ්ජකන් කෂවරේ මුඅජිසායිගේ ගොතුන් මියති තියබෑ මීහුන්න චකා අල්ලාහ් ෆොනුවි ජමලේ ෆහේ අල්ලාහ්ගේ බිමුන් ඒති කෑ උළුම තියබෑ මීහුන් දූ කුරාෂේ අදි එයන් එව්වෙස් ගෝනායි තියබෑ මීහුන් නුකුරාෂේ ෆහේ එකන් කොෆ්ෆිනම වේන් දෙනවි අසාබේ තියබෑ මීහුන්න ලිබේනතේ අදි ආද බාගාගේ මීහුන්ගේ ෆහුන් ඛලීෆායින් කම්ගා එකලාගේ තියබෑ මීහුන් ලෙව්වි කමායි බිමුගා තියබෑ මීහුන් වසම් වෙරි කුරෙව්විකම් හඳුම කුරාෂේ එතාගේ හැම බින්තකුන් ගඬවරුත තියබෑ මීහුන් හදම්වේ අදි ෆර්බදත කණ්ඩාගෙන් ගෙතව්වෙස් තියබෑ මීහුන් හදම්වේ ෆහේ අල්ලාහ්ගේ නිඅමත තියබෑ මීහුන් හඳුම කුරාෂේ අදි ෆාසිදුන් කම්ගා වෙ තිබේ තියබෑ මීහුන් බිමුගා ෆසාද නුකුරා හොෂිකමේ එකලේගේ ෆානුගේ කවමුගේ මීහුන්ගේ තෙරෙන් කිබුරු වෙරිවගේ බොඩුම් ඒගේ තෙරෙන් ඊමාන් වේ නිකමෙතකොන් හිතුණු මීහුන්න බුනුවේ සාලිහ්ගේ ෆානකි එකලේගේ ෆානුගේ වෙරි රස්කලාගේ හදරතුන් ෆොනුවි රසූලකු කන් තියබෑ මීහුන් දෙනතිබීමු හියේ එවරෙන් බුනුවේ හැම කෂවරුන් එකලේගේ ෆානු එක මකායගෙන් ෆොනුවි කමක තිමම් මෙන් මිතිබී ඊමාන් වෙගින්නේ කිබුරු වෙරිවි මීහුන් බුනුවේ තියබෑ මීහුන් ඊමාවි කන්තකන් හැම කෂවරුන් අහරමෙන් මිතිබී කාෆිරු වෙගින්නේ ෆහේ එවරෙන් ඒ ජමල් මරාලුවේ
adi evrenge veri ras kalaange amurfula nukiyaman terivuwe adi evren bunuwe e salih ge faane kalege faanu wani rasulunge terin kama waanama kalege faanu aharmenna tie wa'du kurawwa kame ebahi azab aharmenna nikan gennawa ballawashe demfahe biruveri bing helumen evrennan ais jehune adi evrenge getawga kaku macca tirwe marwe faati bayukamga evren vejjawwe den ekalege faan evrenge kiben duru helwe wadagate adi ekalege faan vidalwi e ahorenge qawmuge mihunne hama kashwarun ahorenge veri raskalaange rasul kan tiba mihunnan ivvime adi tiba mihunnan ahoren nasihat terwime ehne kamako tiba mihun nasihat terwa mihun deke loye bennuwamwe adi luutuge faan ekalege faanu qawmuge mihunna vidalwi hindu handuma kurashe tiba mihunge kurin aalam tawge terin ekakuwes koffanuwa faahish amal tiba mihun kurani heye hama kashwarun tiba mihun shahwani gotum anhenun duuko firhenunge gaata damwe adi ketta tiba mihunni faafa kurumga haddu fahan alafawa bayakimwe ekalege faanuge ebahi luutuge faanuge qawmuge mihunge jawabu kamga evrenge mi bunun nuninwe tiba mihunge rashum evren ebahi luutuge faanai ekalege faanan iman wegen tibi mihun beeru kollashe hama kashwarun evren naki tahirwe ganna bayke fahe ekalege faanuge ambikambalum fiyawa ekalege faanai ekalege faanuge ahulwerin timan raskalaange salame kurawime ekambalege vi halak wediya mihunge terenne adi timan raskalaange evrenge macca hilage waare wessawime fahe kuvveringe nimun huri kihina kunkan kalege faanu dek wada gannawashe adi madiyange mihunge gaata timan raskalaange evrenge shuaib ge faanu fonu wime ekalege faanu vidalwi e ahorenge qawmuge mihunne tiba mihun allahun alukan kurashe ekalaange menwi ehen ilaha tiba mihunna kanwe tiba mihunge veri raskalaange hadratun bayan vegemwa hekke tiba mihunnan atwijjakan kashware fahe tiba mihun minumai kirun furihama kurashe adi miistakunna evrenge taketi tiba mihun uninu kurashe adi ebin islah kurumaffahu tiba mihun bimga fasada nukurashe tiba mihunni iman wa bayahukamga wanama ego tiba mihunnan hewkam bode adi birudakka feeru mashai allahun iman vi mihun ekalaange magun ekkiba kurumashai e magu gudu magakan heduman edi ebbes magagga tiba mihun nutubeshe adi tiba mihun madu bayahukamga tibba ekalaange tiba mihun gina kurevikan handuma kurashe adi fasada kura mihunge nimun huri kihinakun kan tiba mihun dekeshe adi tiba mihun kure ebbayaku timan kalege faanu ekamakaaygen fonu vevi kamaka iman vefa anebbayaku iman nuvinama timan menge meduga allah hukum kurawwa fumaddan tiba mihun kekurashe ekalaange hukum kurawwa emme hev raskalaange